Wastan titiang Gedé Alit Permadi, titiang embas ring Désa Joanyar, warsa 2004, titiang mangkin meneng ring Désa Joanyar, Banjar Dinas Kajanan. Bali inggih punika silih sinunggil pulau sané rumasuk ring panegara Indonesia. Ring soang-soang désa pakraman ring Bali pastika madué seni lan adat budaya soang-soang. Seni lan budaya puniki naler ngawinang banget nglimbak ring sajeroning pariwisata sané wénten ring Bali. Ring kakéhan kawéntenan seni lan budaya punika, naler wénten seni budaya silih sinunggilnyané inggih punika wayang. Ring sajeroning wayang puniki, wayang inggih punika silih sinunggil budaya, yén artosang utawi secara umum, wayang punika wewayangan utawi dados baosang gegambaran. Gegambaran punika ring sajeroning sesolahan wayang punika nyritayang sakadi napi solah-solahipun i manusa sané idup ring mercapada kénten. Nika ring sesolahan punika pastika sampun madaging piteket, pituah ring sajeroning sesolahannyané sané prasida pacang kaanggén sesuluh utawi tuntunan ring sajeroning iraga maurip ring mercapada ngamargiang sugina dan sudarma soang-soang. Inggih, ngawit titiang seneng ring wayang punika pun dados baosang saking alit pun titiang seneng ring wayang. Dumun kari alit nika tiang, napi ja nggih, maplalian-maplalian wénten wayang kénten. Tur nika dadosé nglantur nyantos titiang SD, SMP, dan SMA, dan di SMA nika titiang mauruk-mauruk ngender kénten, ngender nika gamelan wayangé nika pun. Tur dados titiang bisa ngender, tur titiang mangkin sering nyareng-nyarengin dalang sané sampun-sampun senior masolah. Tapi dadosné idup titiang nika wénten ring lingkup-lingkup nika manten, mungkin ampun nika ditakdirkan atau punapi nika dados pun baosang, mungkin bakat alami, yén bakat, menurut bakat-bakat, dan di bakat-bakat jati masih nika. Ring ngender lan wayang punika ten dados alasang sebenarnya. Dan nika juga kari wénten kaitannya karena nika masih dalam dunia wayang. Yén ring gender mangkin, rika dados titiang polih galah nglajahang déwék, kénten. Duaning ring sajeroning titiang mengiringi dalang-dalangé punika pentas, titiang naler prasida mlajah drika sadurung titiang dados dalang, kénten, dados dalang nika, inggih ke depan astungkara yén wénten pamargi. Dadosné titiang ten terlalu terkejut kénten yén ampun di lapangan kénten, duaning titiang sampun polih galah dumun mlajah sewaktu titiang ngender-ngender nika. Inggih, yéning dukungan astungkara jantos mangkin sami mendukung, orang tua, masyarakat sekitar pun mendukung, kéwanten ring orang tua terkadang duaning titiang nika karena hobi kan ngelawan istilahnya, tiang lebih fokus ke ngender taler wayang niki pun, dan ya satu dua kali mengabaikan sekolah kénten. Ya nika manten nih dados masalah, tetapi ring sajeroning titiang berkesenian niki samian mendukung, orang tua, begitupun juga masyarakat banget mendukung, napi malih wénten generasi yang melestarikan seni pewayangan. Inggih, yéning sesolahan wayang nika napi malih aab jagat sekadi mangkin pun napi malih tiang kan sering mengiringi pentas. Nika di fakta di lapangan nika tiang panggihin banyak yang napi malih generasi muda utamanya banyak yang tidak, ya, kurang lah, kénten, kirang seneng né ring wayang gitu. Dan nika mawinan kesenian puniki patut pisan kelestariang tur punapi dadosné sumangdéné generasi muda sané dados pelestari generasi, napi malih nika generasi mangda waged ipun lan seneng ipun ring wayang nika nyenengin sajeroning seni lan budayanyané gitu. Napi malih niki duén iraga, yén ten iraga sira malih. Ten ja wayang kémanten, titiang naler seneng nyurat aksara Bali ring lontar. Lontar inggih punika silih sinunggil budaya iraga, silih sinunggil budaya sesuratan. Sané dagingnyané kadagingin antuk sakancan kaweruhan lan aji-ajian. Yéning wénten waktu luang, yéning wénten galah, pastika sampun titiang dagingin antuk titiang malajah nyurat lontar. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Bek Sang Paramarta Pandita. Wus limpang saking sunya. Lontar inggih punika silih sinunggil budaya warisan leluhur sané patut iraga lestariang. Ngiring sareng-sareng lestariang budaya nyurat lontar sumangdéné kari kawéntenannyané nénten ical, nénten minakadi sakadi mangkin ri aab jagat sakadi mangkin sampun akéh sané nénten malih seneng ring lontar. Ngiring iraga pinaka generasi muda nglestariang budaya nyurat lontar sumangdéné kantun kawéntenannyané.